Chan sunglawi, chan thiang. Hi ulcaan timi kan zumhnak ah, kan Khrihfa cannak ah kan tharchuahnak hi thla ni 40 zan 40 Bawipa Jesuh i thisen nun kan i hrawmnak nin a donghnak nizar ni thiang timi Bawipa i ṭem-innak nizar nihin ah kan ruat hna. Hi ulcan cu kan vun zoh tikah kan Baibal thiang mithiang pawl i Galati cakuat rian ṭha ṭuan hi ngol hlah u timi te kha a um. Rian ṭha ṭuan ngol hlah u ti a si. Cun a um ṭhan i khi rian ṭha timi kha kan Khrihfabu pi nih khoika caan hi dah a kan forhfial bik tikah cun ulcan chung hi a si. Ulcan chungah thlacam siseh, thawhlawm pek siseh, a dangdang pumsa duhnak hrial in Bawipa duhnak i thim zul khi hi ulcan chungah a kan forh. Cucun hi rian ṭha ṭuan ngol hlah u, nan ṭuan peng lai a kan tinak ni le caan kha hi ul caan ah aa tlak ngaimi Pathian bia a si. Khatalei in mithiang Paul nih a chim hoi i thlaici vornak biafang in a kan fial ṭhan. Tampi zun duh ahcun tampi vorh ti a si. Na vormi in na zun lai ti a si. Rawl facang tampi zun a duhmi nih tampi vorh ti khin a kan forh ṭhan. Hi ulcan chungah kan Pathian caah pumpeknak, Pathian caah nunnak, thlacamnak lei siseh, pekchannak lei siseh, a dangdang thinlung vawlei duhnak hrial in Bawipa kam lei in dirhmun lak khuasak cu vialte kha kan rak thei hna. Ulcan chungah kan rak ruat hna. Kan rak nunpi hna. Cu vial kha biakawm in kan vun chim ahcun tharchuahnak lei ah conversion timi nun thar kan hmuhnak a kan peknak ni le caan tiah kan ti ṭhan khawh. I khatalei in lungthlennak nun thar ah i sersiamnak kan vun ti tikah zei ruang ah dah mah hi a biapi ngai kan ti tikah vawlei cungah kan nung i vawlei nunning khi kan theih ngaimi si. Kan Baibal thiang ah Bawipa Jesuh nih a phuanmi kha rawl tampi a vui kum ah mirum pa kha lothlo pa kha rawl in ka kauter lai, a thar in ka sak lai. Cuka ah ka rawl tur ka rawn lai. Cutikah e si si ka thlarau nuncang tuah ka ti lai a tinak zawn te kha Bawipa cawnpiaknak bianabia kha khi bianabia nih zeidah phuan? Vawlei thinlung, vawlei duhnak, zeidah si? Hakaunak, puarthaunak, pumsa duhnak, vawlei sining ti kha khika zawn ah a phuan. Vawlei kong ah, thilri kong ah, vawlei le khi aa pattetmi kan nih nih kan i her ngei kan ti tawn hei chat tiah kan kal hnawh tawnmi khi rawl in ka kauter lai, a hlun ka phiat lai i a thar ka sak lai timi kong te ah khan mah nih khan a huap dih. Vawlei nunnak minung i thinlung inin thlarau lei ah aunak ulcan chungah kan vun lut tikah khi vialte in thlarau nun kha hi ulcan nih caan ṭha a kan pek. Mithiang Paul hall in kan vun chim ṭhan ahcun thluachuah caan a si, khamnak caan a si a kan ti piak. Ei kan vun chim tikah ulcan chung lawng si hlah, kan nunnak kan thi tiang khi hi ulcan i forfearnak thlarau lei siseh pumsa lei siseh Bawipa he nunnak thlarau nun khi kan nunnak nih a herh. Ei vawleipi hi tin kan nunnak hi zoh u si law nai kan chimmi ulcan bang khi si ko thetsel ram bak khi si ko nin kan Kawlram chinchin kan zoh tikah Thetse ram nun a si. Thetse ram khuatlawnnak Pathian miphun hei khuatlawnnak a si. Kanmah Khrihfa holh in cun vailam tah lampi zulh a si. Makhikhi vawlei khuaika na kalnak paoh ah an rak ngei cio hna. An harnak, an vansannak, pumpak siloah Khrihfabu a nei in, khua le ram miphun a nei in, chungkhar a nei in a rak um cio dih. Cun Pathian bia nih khikhi zei kan ti le a kharvar dih. ဘုရားသခင်ရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ကအဲ့ဘဝနဲ့ပတ်သက်တဲ့အရာအားလုံးကိုလွှမ်းခြုံထားတယ်။ဘယ်နေရာရောက်ရောက်နှုတ်ကပတ်တော်နဲ့သက်ဆိုင်တယ်အကျုံးဝင်တယ်အဲ့ဒီလောကဒဏ်ဒုက္ခအခက်အခဲပင်ပန်းမှုနွမ်းနယ်မှုစိတ်ဆင်းရဲမှုစိတ်ပြက်အားငယ်မှုထီးကျန်မှုအားလုံးအားလုံးကမ္ဘာမှာဘယ်နေရာသွားသွားရှိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်တေကန္တရခရီးရှည်ကြီးဖြစ်တယ်ကားတိုင်လမ်းရှည်ကြီးဖြစ်တယ်အဲ့လိုအချိန်မှာဘေဟာနဲ့လွတ်မြောက်မှာလဲအဲ့ဒီဝန်ထုတ်ဝန်ဘိုးအတွင်းထက်ကဝင်လေးတဲ့အဖြစ်တွေအားလုံးကဘယ်မှာလွတ်မြောက်မှာလဲဘုရားသခင်ရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်မှာဖြစ်တယ်အဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ဆိုတော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ဝါတွင်းရဲ့အော်တန်မှာအကျွေဝဆုံးဖြစ်တယ်ဝါတွင်းဆိုရင်နားသိမ့်မချိုးဘူးနဝိမချိုးဘူးနည်းနည်းခရစ်စမတ်နဲ့မတူဘူးသို့တော်လည်းတကယ်တကယ်လောကရဲ့ဘဝရဲ့အခက်အခဲရဲ့တကယ်အဖြစ်ရဲ့ဒီနှုတ်ကပတ်တော်အတန်ရဲ့တကယ်တမ်းအိတ်ထဲဝင်စားပြီဆိုလို့ရှိရင်တကယ်လွတ်မြောက်ခြင်းတကယ်ဝိညာဉ်ရဲ့ပျော်ရွှင်ခြင်းအဲ့ဒီအရသာဟာဒီချိန်မှာဖြစ်တယ်ဝါတွင်းကာလမှာတကယ်ပဲကြွေဝစွာအရှံအပဲတွန်းလောင်းပေးတယ်အဲ့ဒီစီကိုအဲ့ဒီရေအိုင်ကိုအသင်းတော်ကခေါ်ဖိတ်တယ်သူသားသမီးဒီအားလုံးကိုအဲ့မှာတခါတဲ့တရားရည်စိန်ပြောမလားအဲ့အထဲမှာစိန်ထားတဲ့ဝိညာဉ်အဖြစ်နဲ့စိတ်ကူးထားတယ်ဒါကြောင့်ဝတ်တွင်းကာလဆိုလို့ရှိရင်ယုံကြည်သူဘာသာသူအပေါင်းကကောင်းကောင်းလေးနားလည်တယ်အဲ့ဒီထဲကိုရုန်းကန်ပြီးတော့ဆက်ကပ်တဲ့အနံတဲ့ကျင့်ကြံတယ်နားဆွင့်တယ်ဟေဘရုခန်းကြီး၄အငယ်7ပထျန်ပြာကျူနှုတ်ကပတ်တော်သည်တဲ့တစ်ဖက်ချွန်ဓာတ်ထက်ထက်မြက်ပြီးတော့တဲ့ဘိုးဝိညာဉ်နဲ့ခန္ဓာနဲ့ဟိုအသေးရောဥရောပေါ့အဲ့ဒါတွေကိုပိုင်းခြားနိုင်တယ်တဲ့ဒါအစွမ်းထက်တယ်လို့ပြောချင်တာပထျန်ပြာကျူအနုံအကမ်ဟိနဟက်မီ hriamnam nan hak deuh thlarau le pum le khi chungril vialte khi bi kan ti lai ha khol cu ka tling kho ti lo kong long pain phiat nang dai ti si keimah hol in ka vun chim ahcun a hung dih a kong long print လိုက်တယ် open လုပ်နိုင်တယ်နှုတ်ကပတ်တရားတော်ကအဲ့ဒီကနေဘယ်ကိုဥဆောင်ပြန်တယ်လဲလုံဆောင်ချက်ဘုရားသခင်အတွက်ဒါရီဒါရီတိဆောက်မယ်ဒါရီဒါရီလုပ်မယ်ဒါရီဒါရီကျင့်မယ်ဘုရားသခင်ရဲ့အလူတော်ကိုတခါတဲ့လိုက်လို့စိတ်တပွားပွားနဲ့ဆန္ဒပြင်းပြစေတယ်အဲ့ဒါကိုပြောချင်တာနှုတ်ကပတ်တော်ကထိတ်တယ်နှလုံးရောဝိညာဉ်ရောဥရောအကုန်လုံးကိုတခါတဲ့ဝင်တော့နိုင်တယ်ဆိုတဲ့အချက်ကအဲ့ဒါကိုပြောချင်တာအဲ့ဒါကိုကြားပြီးဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီ power ကကိုရောအတွက်ရှင်သန်လူချင်းပေးဆက်လူချင်းအနစ်နာခံလူချင်းဆွန့်လွတ်လူချင်းအားလုံးအားလုံးအဆန်းငိုင်းမီတွတ်ဒုနာချင်းလုံးပဲက်ဒုနာချင်းလုံးပြင်းပြတဲ့ဆန္ဒစက်ကပ်လို့စိတ်ဖြစ်စေတဲ့အကြောင်းကိုဒီဟေဘရုအခန်းကြီးလေးကပြောချင်တာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာဘာဖြစ်သွားလဲ vor အစီကျဲတာမျိုးစီကျဲတာကောင်းမှုကုသိုလ်ပြုဖို့ရန်ဘယ်တော့မှမပင်ပန်းပါနဲ့မငြီးငွေ့ပါနဲ့ဆိုတာကလာတိခန်းကြီး6နော်ဖိတ်ခေါ်တယ် အဲ့ဒီကျဲခြင်းဟာအခုနာချိန်မှာကျဲတာဖြစ်သွားတာဒီဝါတွင်းဟာအင်မတန်ကျဲတဲ့ကာလဖြစ်ပါတယ်မျိုးစိတွေကျဲတဲ့ဘာသာသူတွေကကောင်းမှုကုသိုလ်တွေပြုလုပ်နေခြင်းသည်မျိုးစိကျဲတာပဲလေခုနပေါလုစကားရှိတဲ့အတိုင်းများများကျဲသောသူဒီများများရိတ်သိမ်းမယ်ဒါကြောင့်ကန်စီခေါ်တော့တဲ့ကိုရတန်နိုင်အစွမ်းလေးဖျားပေးတဲ့ဘဝရဲ့ကိုစီရဲ့အစွမ်းအစနဲ့အဲ့ဒီမှာတို့တွေကမျိုးစိကျဲနေကြတယ်ထိုင်ကြည့် convert ချင်တာ Cuvialte i a thei a par khi nan hmuh te lai a ti. Mah cu ruangah cun nihin ulcan chungah mah thlarau te kha kan ruah ṭhan hna. Cu vialte nin Bible chungah kan theih cangmi ဒီနေ့ကျမ်းစာကြီးကရှည်ကြီးခရစ်တော်ရဲ့ဒုက္ခစရိယဒုက္ခစရိယဆိုတာထက်ကယ်တင်ခြင်းရဲ့လမ်းကြောင်းပေါ်မှာကိုရောရှင်ရဲ့တဆင့်တဆင့်ကြော်ဖြတ်သွားတဲ့ကျမ်းစာကိုအတူချုံးကျွန်တော်တို့ကြားကြတယ်ကိုကိုဘလို့များကယ်တင်ခဲ့တယ်လဲဆိုတော့ကယ်တင်ခြင်းတမိုင်းကိုနားထောင်တယ်ဘယ်သူအတွက်လဲကျွန်တော်ကျမအတွက်တယောက်ချင်းအတွက်အဲ့ဒီမှာဘာရီဘာရီကျွန်တော်တို့တစ်ချက်လောက်ပြန်ကောက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်သင်ခန်းစာယူမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘုရားရှင်ဟာဤလောကကိုဆင်းကြွလာတဲ့အခါလူသားတွေကကျူဆိုလိုက်တဲ့ပုံဟာဒီနေ့ဟိုဇာနာဂျေရုဆလင်မြို့တော်ကိုကြွဝင်တဲ့အချိန်ကျူဆိုခြင်းတကယ်ပဲစက်သိန်းထအောင်ကျူဆိုကြတယ်မကြဘူးသုံးရက်ပဲခံတဲ့ကျူဆိုခြင်းဒီနေ့ဘီလာတူဟာရှင်ဘုရင်ကြီးဟာအကျဉ်းသားနှစ်ယောက်ခရစ်တော်နဲ့ဗာနဗတ်ကိုတွဲပြီးမှထုတ်လာပြီးမှဘသူကိုရွေးမှလဲတယောက်တော့ဆေလွတ်ဖို့လူငင်းချမ်းသာဖို့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အစင်အလာရဖြစ်နေပါတယ်လို့ကြော်ညာပေးတဲ့အခါလူထူးကြီးကအောက်ကနေပါစပ်ပြေးပြေးချင်းနဲ့ငေတံပါတိထိអော်လိုက်တဲ့အကြောင်းဒီတခိုးကြီးကိုလွှတ်ပေးမလားမင်းတို့ရဲ့သခင်ယေရှုယူဒရှင်ဘုရင်ကိုလားဆိုရွေးခိုင်းတာအဲ့ဒီရွေးချယ်တဲ့နေရာမှာအာရပါရတခိုးကိုရွေးချယ်လိုက်တဲ့အခန်းကနားအဆူဆုံးပဲဒီနေ့ဒီရက်ဒီမှာကဘာကြီးဟာအဲ့ဒီဟာကိုရွေးချယ်နေစေခရစ်တော်ကိုတတ်နေစေစိတ်ဆင်းရဲအောင်ပြုနေစေငိုကြွေးအောင်ပြုနေစေခရစ်တော်ရဲ့တစ်ချက်တစ်ချက်တောင်းဆိုတန်လေးကခုနကျမ်းစာထဲမှာပါလာတယ်ငါကိုတနားရီလောက်တောင်မဆောင်နိုင်ဘူးလားဟဲ့သွားပြန်ပြီဆူတောင်းပြန်ပြီပြန်လာပြန်ပြီအိတ်ပြန်ပြီတနားရီလေးတောင်ငါ့ကိုမဆောင်နိုင်ဘူးလားအေးအဲကျွန်တော်တို့စစ်စတာတို့ဖုံဖုံတို့ရဟန်းဖြစ်ကြောင်းစစ်စတာကျောင်းတွေမှာတကယ်ကိုအရေးကြီးတဲ့ဆူတောင်းခြင်းကောင်းစဉ်လေးရှိတယ်အဲ့ဒါ Holy Hour တဲ့တနာရီကိုရောမြတ်ဖူခြင်းဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီဟာဘယ်ကနေလာလဲယေခွေကန်ရာ Nihin Bawipa nih suimilam pakhat te hmanh nan ka hngak kho lo maw a ti nakin a rami si. Maca cun holy hour timi cu Mirang holh in direct in kan chim ahcun a thiangmi suimilam caan ti ko si. Makha suimilam pakhat Bawipa zanriah hmai ah ṭhu in biaknak khi si. Makhi nifate in seriously biatak tein siangbawi hna nih sister hna nih an tuah. Cucu Kesma dum i a thlacamnak a rak kir tikah zultu hna kha pakhat te hmanh suimilam pakhat te hmanh nan kan hngal kho lo maw ti nan a rami si a tiput si. Ei chim ding cu vawlei zeitluk in dah a tha der pumsa zeitluk in a tha der timi zong a langhter. Nai kan vun chim cangmi nin vawlei mipi nih a hal lengmangmi cu Pathian ta nain vawlei ta pi khi si deuh. Thlarau ta nakin pumsa ta pi khi a va si deuh. Mah cu ruangah cun nihin Bawipa Jesuh kha thim ti loin mifir pa pi kha thla ko thla ko khi khi Jesuh khi cu that ko that ko an rak tinak muithlam pi cu nihin thlalang bang tu in vawlei nunnak pumsa vawlei i bawa i thil sining pi ah aa lang ri si ri Khrih a ṭap ri. Cu vial an in ul caan a ra tik caan paoh ah vailamtah lampi kan zul ti cang paoh ah Bawipa he nihin hlan lio Peter te hna Judah te hna kom in an rak tli caan an rak zam caan ka thei lo an rak ti caan ai Judah nih cun a zuar khi hna vialte kha a rak si. Nihin an dawn i Hosanna Hosanna an ti i ni thum lawng ah khan ti seh. Nihin kan nih nih cun cu vial he a sang deuhmi Pathian miphun nun thlarau nun Bawipa a kan dawtnak sangpi kha chan duh ah pek chan duh ah biatak tein nihin kan thader bu in kan sining cio tein he chat tiah kan i zuam ṭhannak ni le chan si. Cun chikkhat te nai kan vun chimmi Peter zong kha zoh, Judah kha zoh, an i lang ngai kha. Judah bak cu 30 khan a va zuar i ka tling ngai cang rua tiah a ruah. A vun um ṭhan i ma phaisa pi kha thilri pi a hai cang. Ai, a nung pi kho ti lo. Pathian ṭheng hmai ah a va chiah, tlangbawi hna i lak ṭhan u. Kei cu mah hi cu si kho ti lo tiah a va hlawn ti si. Khi hna zong nih kan i seng ti lo. Nangmah le nangmah i phisen ko ti khi si. Ei nawl ngeitu pawl zong nih khi phaisa khi a tuah zian thiam ti lo. Pathian thingkuang chungah va san a ti le thi he a sai cang tikah a tlak lo an ti kha. An va hrut ngai an fim ve khi. Pathian thawhlawm bawm chungah san a tlak ti lo ti si. Sullam sang ngai. Zin tuah ei vawlei an cawk cuka zawn ah ramdang mi hna thlan ah ai cang thi vawlei tiah an au hei ti hna kha. Amah hrimhrim zong cu hri a awh. Bawipa hrim zong nih pakan pakhat ah changreu a ei ṭimi nih a ka rawi lai. A nun lo ahcun a ṭha deuh a rak ti bantuk khin a khamnak khi zeihmanh um ti lo. Khatalei in Peter kha kan vun zoh ṭhan. Baibal thlalang kan i zoh cu mu, kan i zoh. Peter, Bawipa Jesuh, cun Peter, Judah. Peter tu cu arkhuan lan vei thum an hlawt taktak. Na ka hlawt lai a ti taktak. Mah hlan ka cu ai tiah he tiah bia a kam. An ri lai an i kam Judah mah tel rih. Bawipa keimah ka si ma kei cu thi khua te kan zul lai. Peter biakamnak sang tuk. Hoi, ar arkhuan lang vei thum na ka hlawt lai a timi a vun tin ah khan a ngaichih huai i a ṭap i Peter i sual ngaihchihnak Baibal zong khin hin kan nunnak ah lampi pakhat lawng te zeicah Bawipa he i ton ṭhan khawhnak ding caah sual ngaihchihnak Peter nih a kan hmuhsakmi zakkhan ti ko sih. Nin sual kan i thlah ti can paoh ah Peter dirhmun ah kan lak kan kir hna. Peter nih a dangdang zeihmanh a thil ti thiamnak um ti lo. A sualnak caah a mithli kha a sang bik man ah Bawipa nih a cohlan piaknak a si. Hnu ahcun taw kan pek, na hungmi paoh hung si lai ti tiang khi si. Na kharmi paoh khar si lai ti tiang khi si. Cun Peter le Jesuh i tawn ṭhannak cucu sual ngaihchihnak mithli in hongmi a si. Cun a um ṭhan. Zeihmanh cu an i saing lo nain Bawipa Jesuh a tlun kal a phungchim lio ahcun an i lang bal lo. Khattelei in Judah mi an ṭih, upa pawl an ṭih, langhai in Bawipa sin an chuak ngam lo. Atu cu Bawipa a thihnak vailam cungah a ruak kha Pilat sinah siangpahrang sinah khun an hal i ruak vuinak caanṭha a ngeimi nin Joseph kong mithinlung ṭha Bawipa ruah vui timi cu Lai phung in zong ti ko usih vawlei phung zong ti ko usih kanmah Laimi caah theihfui ngaimi si. Ke along gu hmu bia si tiah ana peng sin va kal le he tiah khuin hal le he va cawlcangmi nunnak te kha nihin hmanung bik lei ah kan hmumi nun thiang te kha hlan lio ah Peter bantukin Johan bantukin Matthai hna bantukin 12 te bantukin zul cu a si lo a si na loin hmanung bik ah mi hna an tli dih an zam dih pukhawn an si ti lio caan ah zultu hna hmanh absent an si lio ah a rak chuak i ruavuitu pa zong hi Macun kan nunnak cio ah nihin Baibal nih a chuahpimi minung phunphun kha khuika zawn khi kanmah hmun a si hnga timi zong khi ei Peter bantukin thawngṭha bia chim le a dangdang Bawipa hnu zulh a va si na loin phun dangdang tein Pathian nih channel lam a hung i thlarau ah zumnak ah vancung pennak rianṭuannak ah telhchih an simi hna kong zong khi Nihin Baibal nih chuahpi. Vawlei kan nunnak, nihin kan khuatlawnnak pi cu vailamta lampi bantuk, thetse ramcar ram khuatlawn bantuk, ei kan Kawlram ah, Lairam ah, vawlei pumpuluk na kalnak kip ah mah le cio tein harnak pi khi ulcan bak a si ko. Maca cun din kan ulcan kan van ti tikah ulcan a dong tikah Pathian biak kan dong lai ma kan ngol lai ma Pathian caah ṭuannak le pechannak kan ngol lai ma si hlei hlah pehzul in nihin ulcan thlarau khi lungput khi mah he khin hi vawlei ah kan nun hna lai. Khi tikah amah khan chiat cu kanmah sinah Bawipa a um lai timi khi a bik a si. Cu vial kha nihin Misa chungah Bawipa sinah pekchan hna usih, hal hna usih. Radio Veritas Asia, Hakahol in caan hmannak.